Dobio sam poruku u inbox, Vinča, predivno sviraš i pjevaš. Kako da sviram i pjevam kao ti? Ti, Vinča, sviraš najbolje, a pjevaš kao Slavuj. Molim te, pomozi mi. PS, imaš dobro dupe. Da ne bi bilo da Vinča neće da pomogne, evo nekoliko trikova kako da budeš kao ja. Prvi trik je svakako nabaviti gitaru. To ti je glavno. Znači moraš imati gitaru, možeš je nabaviti od 100 do 200 kuna, pa i ovih skupljih, ako je prodavačica malo je popusti pažnja. I ono što je bitno kod gitare, kad je kupiš, jednom staviš žice i onda ih ne mijenjaš 5-6 godina. Zatim držiš ih sa strane 6 mjeseci, ništa na nju ne sviraš, da ona skupi prašinu, da izgleda kao da je raritetna i obavezno žice da ovako lete sa strane, vidite ovo, da budu žice tako, jer ovo kao da pokazuje vidi kakav je on umjetnik. Pod broj 2, kad ideš na svirku, obavezno obuci dedinu košulju, malo se ovako zaliži, jer onda izgledaš kao da ti nije stalo, a ipak si pristupačan. Broj 3, obavezno gitaru na početku te svirke štimaj. Znači ovako sjedneš i obavezno je štimaj. To će možda dati dojam kao da si nepripremljen, a s druge strane, ako štimaš bez štimera, samo na sluh reće wow. Svirku obavezno otvori sa Krivo je more. Ti si ga upoznala. I bitno je, obavezno se preseravaj dok pjevaš tu pjesmu. Ljetne večeri. Isto je tako jako bitno da započinješ teške pjesme koje realno ne znaš, ali ti nju započni da oni misle da ti znaš, pa da onda dobiju neki dojam od tebi. Naprimjer, Nothing Else Matters. Ne bih dalje, jer ipak nemamo toliko vremena. Nikad nemoj da učiš tekst. Većinu pjesama pusti njih da pjevaju. Naprimjer, plamene zore, bude me i stan. Kad sviraš neke tužne pjesme, imaj zamišljen pogled. Jedina moja, tebi sviram ja. Isto jako bitno da zatvaraš oči na nekim refrenima. S vremena na vrijeme, kao da čujem stope. Ako hoćeš da impresioniraš svoje prijatelje, stavi gitaru iza glave. Nema veze što je ne znaš svirati iza glave, bitno je da ona iza glave. Isto je jako važno da pjesme završi se sa stani mi na prste, odgrizi mi usne. I zadnja najbitnija stvar, obavezno sviraj Budi moja voda, a ja sam sada vatra. I jako je bitno da iskoristiš sve što si do sad naučio. Budi moja voda, ja sam sada vatra, izgorjeću i kažem proli se po meni, budi sve što želim, ja živjeću. I to je to. Za još više trikova, like, share i subscribe. Ljubim vas, Vinča, čao!